والسلام على رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki prezerv nou lavi ziska la e ki pe permet nou konprann konsernan so din. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki non selman li prezerv nou lavi, me osi li prezerv nou konviksion, nou lintelizans e osi nou letan ki li pe donn nou pou nou reflesi, nou reazir. San okenn dout, aprann din Allah, samem pli gran faver ki Allah kapav fer lor bann dimoun. Aprann din e konpran. E pou sa, pou et remersian vizavi Allah subhanahu wa ta'ala, nou pena lot semin exsepte pou et fidel, onet anver seki Allah li pe ansegn nou e reazir dapre sa konesans la. Lafwa dernier, par permision Allah, nou'nn ariv sur le pwin de bann kondision konsernan validite sa kalma la, e nou pou kontign lor nimero 3 dan nou bann kondision pou azordi, nimero 3 e nimero 4. Kondision pou validite sa kalma la, kouma nou ti explik bien, nou fer zot konpran. Kan nou pe koz an term kondision, vedir san sa kiksoz la, ou napa pou kapav mem lir kalma la. Lektir sa kalma la, san sa bann kondision la, nou ena set kondision antou, lektir sa kalma la, san sa bann kondision la, li invalid. Vedir, li napa valab, lir sa kalma la, san ki ou obzerv sa bann kondision la, ou ranpli sa bann kondision la, lektir sa kalma la pa valab. Vedir ou adezion a Lislam, etan done ki li baze lor prononsiasion sa kalma la, pou rant dan Lislam, pou rant dan din Allah, obligatwarman sa enn laport ki ou bizin pase. Etan done ki ou bizin pas par sa laport la, e sa laport la, so bann kondision pou pas ladan, ou bizin ena sa linz la lor ou, sa linz la ou bizin ena lor ou, ou bizin ena sa osi e sa osi. An dot mo, ou bizin ena ilm, ou bizin kone ki ou pe dir, e ou bizin ena yaqin lor la, e al-quboul pou azordi vedir lakseptans. Al-quboul vedir lakseptans. E at-ta'atu, lobeisans. At-ta'atu, lobeisans. Kouma nou finn aprann dan de dernie semenn ki traverse, al-ilm, lakonesans, e al-yaqin, lasertitid. Enn dimoun li kapav inn akerir enn konesans konsernan sa kalma la, la ilaha illallah, li konn tousala bien, li konn so bann mo kote arab, osi bien li konn tradiksion kote sharia, la ma'bouda bihaqqin illallah, li konn so bann inplikasion, kat kote negatif e kat kote pozitif. Li konn enn tipe inplikasion tousala e li gagn enn tipe konpran Allah kisannla. Tousala, li akerir enn konesans. Tousala, li akerir enn konesans. Napa tou konesans ki valab. Imam Ibn Hajar, selwi ki fer Tafsir Bukhari, e osi Hasan al-Basri, de gran savan ki mansione pou dir ena de kalite ilm. Enn ilm ki pena okenn profi ladan e enn ilm ki ena profi. Ki vedir enn ilm ki pena profi? Enn ilm ki pa yaqin. Enn ilm ki yaqin, otomatikman li pou amenn lakseptans. Mintnan, dan nou kontex morisien, ki nou konpran par lakseptans? Ki nou konpran par akseptans e ki bann pilie lakseptans? Nou aksepte pou fer enn travay, prezant enn sertenn dimoun divan nou, nou aksepte pou marye avek li. Right? Kan eski ena problem akseptans? Kan eski ena problem akseptans? Premie kestion, kan eski ena inplikasion akseptans? Kan bizin ena de parti. Lerla ki akseptans, swa ou aksepte oubien ou rezete, ena de. E dezieman, bizin ena, deziem kiksoz ki bizin ena la, pou koumadir pe dimann nou pou aksepte enn kiksoz, fode ena enn espes kontra. Fode ena enn espes kontra ki ena bann stipilasion ladan. Lerla ki kapav ena inplikasion aksepte oubien rezete. Mo pou donn ou sa travay la lor tel kondision, ou rantre gramatin, 8 er, ou sorti 5 er, 1 er tan manze, ou aksepte, tan lapey. Non, ou pa aksepte, donn mwa enn tigit kas anplis. Letan ou donn li sa kas la, wi, aster mo aksepte. Absoliman, ena de parti pe koze. Enn ki pou travay, lot la ki pe donn travay la. Answit, ena deziem kiksoz la, se enn espes kontra. Dan enn kontra, ena kiksoz an retour a gagne. Efektivman, an lizan Kalma Tayyeba, ena enn kontra ki ou pe signe avek Allah. An lizan Kalma Tayyeba, ou pe signe enn kontra avek Allah, enn kontra ki Allah relat sa fe la dan Soura Yasin, kan Allah dir, "Alam a'had ilaykum ya bani Adama alla ta'budu shaytan." Alor, si kikenn parmi zot ti kapav rod sa ayat la, so nimero, e exakteman kot li ete. "Alam a'had ilaykum ya bani Adama", apepre 59 fwa, si mo pa fer erer. Apepre 59. "Alam a'had ilaykum ya bani Adam", Soura 36, ayat nimero 59. "Alam a'had ilaykum ya bani Adama alla ta'budu shaytan." Eski mo pa'nn fer enn kontra avek ou, e bann zanfan Adam? Eski mo pa'nn fer enn kontra avek ou ki ou napa fer ibadat shaytan? Alor, ayat la, li la, "Alam a'had ilaykum." To gagn Soura 36? Ayat 60? Alhamdulillah, 60. Alor, e twa, ki nimero? E dan Soura Baqara, dan premie "Ya bani Israil azkuru", Allah dir, "Ya bani Israil azkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi." Awfu bi ahdi. Wa awfu bi ahdi. Ahd an arab vedir kontra. Premie ya bani ki ena dan Soura Baqara, hein? Ou gagn li? Verse 40. Soura 2, verse 40. Ya bani Israil, azkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi. E awfu vedir soyez sincère, honnête. Wafa. Wafa vedir être fidèle envers mon ahd. Awfu bi ahdi. Right. Tousala, ki nou anvi fer konpran, se ki pou ena inplikasion al-Qoboul, obligatoirman bizin ena de parti. Eski dan lektir Kalma Tayyiba, ena de parti? Ena enn pe dir la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, eski ena enn lot ki pe aksepte sa? Ena enn lot ki pe ekout li, wi, se bien Allah. Letan ou pe dir sa, ou pe rant dan enn kontra ki ena bann stipilasion ladan. Bann stipilasion ki ena dan sa kontra la, se kouma? Bann stipilasion, kan ou rant dan sa covenant, kouma nou dir an angle, kan ou rant dan sa kontra la, la, Koran aplik lor ou toutswit. Allah so ahd, enn sel zafer sa. La ma'bouda bihaqqin illa Allah. Sa enn ayat la ki vinn explik li. Isi, ahd an zeneral. Isi, ahd an zeneral, pou vinn satisfer sa explikasion ki nou pe dir isi. Kan eski ena inplikasion enn koboul, par exanp, dan nika? De kiksoz inportan dan nou din ki oblize ena koboul avek ijab. Savedir la, mo ansam sa, koboul avek ijab. Ijab vedir reponn, jawab. Koboul, eski to aksepte? Ijab, wi oubien non. Sa, se enn lalwa komersial, enn lalwa komersial pou bann aqd ki ena, aqd. Aqd vedir kontra. Aqd vedir kontra. Aqdun vedir kontra. Ahdun osi vedir kontra. Aqdu zawaj, sa ki nou apel uqdatun nikah dan Koran dir. La ki nou vinn aqida. Aqdun, get bien lemo. Aqdun, dan Koran dir uqdatun nikah. Uqdatun nikah. Dan Koran, li ekrir koumsa, uqdatun nikah, kontra maryaz. Isi ki nou dir aqd, ki vedir enn kontra. Enn kontra ki ou fer avek Allah, aqd. Wi. E depi sa mem mo nou gagn lemo aqida. Aqida. Aster la ki ou al konpran ki vedir ou aqida la ilaha illallah, ou aqida tawhid, ki vedir? Lemo aqada, lemo aqada, nou trouv li osi dan قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. Uqad. Bann ne. Uqad vedir bann ne. Bann madam ki soufle lor bann ne. Bann sorsie ki soufle lor bann ne. ومن شر النفاثات في العقد. Right? Dan enn plas dan Koran, Allah dir, لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. Zame Allah pa pou trap ou pou bann badinaz ki ou pe fer dan bann serman. ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. Me Allah, li pou atrap ou pou bann serman ki ou fer, ki ou lie ou dan sa bann serman. Right? Uqdatun nikah, li paret dan soura Baqara, kot Allah dir, ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. Dan soura Baqara, Allah dir, napa panse mem pou al sign enn kontra maryaz osi lontan, حتى يبلغ الكتاب أجله, osi lontan ki sa madam la, ki divorse avek enn lot, so moman divors pankor fini termine, 3 mwa, 10 zour, swa 4 mwa, 10 zour. ولا تعزموا عقدة النكاح. Ki mo anvi dir par sa? Lemo aqada.